Оттон бу күннэргэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 60 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир тэрээһиннэр саҕаланнылар. Дьонун үбүлүөйдээх университеттан бүгүн хасыр биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр профессор, физика-математика билимин доктора Сергей Вячеславович Попов уонна доцент, тыл билимин кандидата Ирина Владимировна Собакина. Үтүө сардан. Бастатан туран биһиги эһигиннэн хэрэйдээн университет бары үлэһиттэрин, устудьуоннарын, бэтэрээннэрин бу үбүлүөйдээх даатанан эҕэрдэлиибит. Отуна Вячеслав Сергей Вячеславович бу историяҕа туһунан кэпсээтэххэ. Оттон мин математика институтун математический анализ кафедрын сэбиэдиссэйин үлэлиибин иккитинчи алтан. Биһиги кафедрабыт улахан историялаах, кини буоллаҕына ахсынньы сэттис күнүн тынчы биэһин аасыллаах олохтоммута. Икки сыл буолан баран университет олохтоммутун кэннэ онно буоллаҕына элбэх киһи сэбиэдиссэйин үлэлии сылдьыбыта уонна кафедра иһигэр эмиэ улахан биллиилээх дьон үлэлии сылдьыбыттар. Мин этиэхпин баарабын бастакы кафедра сэбиэдиссэйин Лилия Гавриловна Еверствованы Московский университет аспирантуратын выпускницатын, наука кандидаттарын доценнары Александр Павлович Шаперону, Егор Трофимович Сафроновы, Иннокентий Герасимович Егоровы, Петр Петрович Петрову, Людмила Тимофеевна Кутукованы уонна наука профессордарын, наука доктордарын уонна профессордары Григорий Васильевич Томскайы, Иван Егорович Егоровы этин аһарыахпын баарабын. Кинилэр үлэлэрэ оттон биһиэхэ улахан төһүү буолар. Биһи буолла билигин үлэбитигэр кинилэр үлэлээн кэлбит историяларыгар, конечно же, олоҕурабыт уонна дальше инникити инникитигэр үлэлии сылдьабыт диэхпин баарабын. Студеннар билиҥҥи туохтарын этэр буоллахха, бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет буолбут кэннэ биһи буоллаҕына уже алтыс сылын, биһи кафедра алтыс сылын фундаментальный направлениены баһылаан көһүлээн илдьэ сылдьабыт университет иһигэр. Улар тугуй диэн этэр буоллахха, студеннар били элбэх бааллаах игиэлээх студеннары ылаһатыыбыт уонна стипендияларын уонну тыһыынча курдук оҥорон баччааҥылы үлэлээн кэлэн үксү элбэх оҕо омук сиригэр сылдьан билигин хас да оҕо Францияҕа, Германияҕа магистратураҕа үөрэнэ сылдьаллар. Уонна эбии этиэхпин баарабын туох диэн граннардаахпыт элбэх федеральный, республиканскай уонна университетскай уровеннардаах уонна көмүскээһин боппуруоһугар 2-4 сылтан сыл аайы биирдики көмүскээһин буола турар. Ол аата билиҥҥи условияҕа уларытыы тэлитии кэмигэр условиятыгар быйыл холобур Казанскай федеральный университекка биһиги биир аспирантурабыт выпускнига көмүскээн балан муус устарга көмүскээтэ уонна отыйыгар уже утверждение ылла баар. Сөп, аха. Ирина Владимировна, эһиги факультеттан. Биһиги үнүстүүппүт уопсайынан Россия хотугулуу илиҥҥи норуоттарын тылларын, литературатын, культуратын, фольклорун харыстыыр, сайыннарар программанан үлэлиир. Онно тэрээһиммит элбэх, үлэбит үгүс диэххэ билигин хаамай бу бурулу сылдьар диэххэ дуу ааспыт нэдиэлэҕэ оттон культурология кафедрата культура нэдиэлэтин оттон ыытта онно университет студеннарын барытын хабан билигин булан өссө биһиги улахан билим конференциятыгар бэлэмнэнэ олоробут олоҥхоҕо сыһыаннаах бэйэм булан тылбаас кафедратыгар үлэлиибин. Оттон биһи үлэбит чэрчитинэн үөрэх министерствотын кытта үлэлэһэбит. Холобур, ити биһиги коллегаларбыт билигин үөрэх кинигэтин таһаарарга үлэлэстилэр. Онно таҕыста. Бэйэбит тылбааска үлэлиибит, оҕолору кытыарабыт. Ити холобур, остуоруйа буолбут тылбаастаабыттара, оҕолорбут Дьырыбына Дьырылыаттан олоҥхону тылбаастаабыттара, сулустаах сэриилэргэ биһи оҕобут эмиэ баар. Тылбаасчыт. Оскуолалар оскуола оҕолорун кытта хайдах үлэлээҕитий? Онтон ситимнээх үлэ баар. Тоҕо диэтэххэ, оттон оҕолорбут практика сылдьаллар оскуолаҕа. Ону, ону тэҥэ биһиги бэйэбит холобур учууталлары да кытта үлэлэһэбит. Онно биһиги холобур кафедрабытыгар магистраннар учууталлар эмиэ бааллар. Ол иһиттэн кинилэри кытта ситимнээх үлэ ыытыллар. Оскуола оҕолорун кытта этэр буоллахха, ол практика оҕолор студеннар практикаларын таһынан Бырайыак аһаллар, холобур, экспериментальнай площадка да буоллун, учууталлар семинардары ыытыллар, бэҕэһээ. Аман өс куораттааҕы түһүмэҕи ааста, ити барыта үнстүппүт иһинэн үлэ. Ати Сергей Вячеславович, эһиэхэ институккутугар оскуола оҕолорун кытары үлэ хайдах таһымнанар? Ити биһиги кафедрабытыгар фундаментальный кафедра буоларын быһыытынан наһаа дириҥ сибээстээх миһана бар. Тоҕо диэтэххэ, качество, үөрэх качествота хайдах оскуоланы үөрэнэн бүтэрбит оҕо кэлэриттэн онтон тутулуктаах. Ону мин биир этиэхпин баҕарабын. Холобур, биһи фундаментальный кафедрабыт билигин буоллаҕына Россия уровенигар концепция ылыллан турар математическое образование концепцията. Бэҕэһээ буолбут Хэбиэт президент Хэбиэтэ үөрэхтээһин уонна наука Хэбиэтэ көрдөрөр фундаментальное направление хаамай приоритет диэн этилиннэ. Онно мин туу биир этиэхпин баарабын. Математикаҕа Нобелевская премия биэрбэттэр. Түөрт сылга биирдэ Филдсовская премия биэрэллэр. Аан дойдуга, конгресс түмүгүнэн. Онно түөрт лауреат бар Россияттан. 2006 сыллаах лауреат Эһибилят Григорий Перельман. 2010 сыллаах лауреат Станислав Смирнов. Уонна 14 сыллаах лауреат Индия математика Захарми, Мариам. Кинилэр бары Олимпиада, международный Олимпиада кыттыылаахтара уонна кыайыылаахтара. Ол иһин мин этиэхпин баарабын, Олимпиаданы туһулаан республика олорор кыттынныннар. Бэҕэһээ биһи муниципальный этапа хаалаатыбыт. Кэсэтиибит түмүктэнэр бүгүн кэҥэ чытаабытар.